va montrer que la haine qui a poussé l'homme à commettre des atrocités est en fait infondée, et nous essayons de faire passer un message d'espoir. Ja, und vor allen Dingen auch der Hass, der entstanden ist, der in manchen Situationen heutzutage politisch entsteht, diesen Hass wieder vernünftig zu einer vernünftigen Situation zu bringen. Nous sommes tous les quatre très sensibles au sujet de la déportation et de la Shoah depuis longtemps. C'est pour ça que nous avons décidé de devenir ambassadeurs de la mémoire. Ja, seit langer Zeit sind wir schon tätig als Botschafter der Erinnerung an die Shoah und sind schon längere Zeit. Car à l'heure où les derniers survivants directs et indirects de la Shoah s'éteignent, c'est de notre devoir de continuer à transmettre leur mémoire. Und die letzten Zeitzeugen, die noch leben, da haben wir die Pflicht einfach, das den anderen Menschen auch in Erinnerung zu bringen. Et ceci est d'autant plus important qu'aujourd'hui, nos démocraties et nos sociétés sont parfois fragilisées. Und vor allen Dingen, weil die heutigen Gesellschaften, unsere demokratischen Gesellschaften auch von Zeit zu Zeit sehr beansprucht werden, beziehungsweise auch sehr geschwächt werden. Das heißt, dass das demokratische Bewusstsein auch damit gestärkt wird. Nous avons donc entamé ce projet il y a 2 ans dans le cadre des rencontres des ambassadeurs des différents lieux de mémoire en France. Wir haben also seit 2 Jahren arbeiten wir daran und es gibt Treffen von Botschaftern an die Erinnerung der Shoah und die Treffen in Frankreich von all diesen Botschaftern aus verschiedenen Regionen Frankreichs. Pour lesquels nous avons dû présenter notre camp sous la forme d'un projet. Nous avons décidé de le créer sous forme d'un compte Instagram qui s'appelle Mémoire en Partage. Wir haben also die Erinnerung, die geteilte Erinnerung, das war das Ziel. Und wir haben also ein Account Instagram. Also auf Instagram haben wir einen Account geschaffen, damit dieser Austausch auch über Instagram, dem heutigen Mittel der sozialen Netzwerke, geschieht. Ce compte Instagram a été créé pour sensibiliser la jeunesse et transmettre le souvenir et la mémoire de ceux qui sont passés dans le camp de Gurs, mais également de toutes les victimes directes et indirectes de la Shoah. Ja, also diese Plattform wurde also gegründet und geschaffen auf Instagram, um eben gerade die Erinnerung wachzuhalten und auch gerade die Jugend anzusprechen. Denn auch die sozialen Netzwerke sind ja hauptsächlich ein Mittel der Jugend zu kommunizieren und damit auch viele Leute zu erreichen. Et au-delà de ce compte Instagram, nous essayons de transmettre en allant à la rencontre des gens, en faisant des conférences dans des librairies, dans des cinémas ou en allant à l'étranger, en vous rencontrant aujourd'hui par exemple. Ja, wir versuchen natürlich auch nicht nur in Frankreich, sondern auch außerhalb Frankreichs in Buchhandlungen Lesungen zu machen, Vorträge zu halten und so weiter. Également, cette transmission de la mémoire se fait à travers des œuvres peut-être un peu plus conséquentes, notamment l'écriture d'un journal, d'un livre que nous avons fait cette année. Wir haben auch in diesem Jahr ein Buch herausgegeben bzw. geschaffen, das in diesem Jahr auch herauskommen wird. Ce projet a été initié à l'issue de notre participation au concours national de la mémoire, au concours national de la résistance et de la déportation qui a eu lieu chaque année en France. Chaque année. Every year, ja, chaque année en France. Donc es besteht ein Wettbewerb und wir haben uns an diesem Wettbewerb beteiligt, der jedes Jahr stattfindet in Frankreich. Un concours que nous avons par ailleurs remporté grâce à cet ouvrage. Et au-delà des prix et des récompenses, ce projet a été motivé par l'envie de transmettre donc, cette mémoire, comme l'ont dit mes camarades, de la manière la plus humaine possible, de sorte qu'elle puisse toucher tout le monde, peu importe les âges, peu importe les horizons, les origines et les idéologies.
Ja, wir haben uns zum Ziel gesetzt, dass wir auch Menschen aller politischen Richtungen, aller gesellschaftlichen Richtungen erreichen haben, damit diese Erinnerungskultur, Erinnerungsarbeit auch viele Menschen erreicht. Notre travail, donc ô combien nécessaire, se base bien sûr sur des faits historiques, mais que nous essayons de faire résonner avec notre propre histoire, avec votre propre histoire également. Nous parlons autant avec des faits objectifs en les analysant, que nous parlons avec notre cœur, avec nos émotions. Ja, also mit unseren Lehrern haben wir natürlich daran gearbeitet und wir versuchen uns auf Fakten zurückzustellen und möchten aber natürlich auch nicht nur die Fakten vermitteln, sondern auch emotional etwas rüberbringen aus dieser Erinnerung. Et là, justement, dans cette démarche de transmission très humaine et ô combien importante, et Titouan va vous en parler après moi. Dans cette démarche de transmission humaine de la mémoire, l'art est très très important et Titouan va vous en parler après moi. Also in dieser Art und Weise ist eben die Kunst auch sehr wichtig, dass man über die Kunst eben gerade dieses Emotionale nochmal rüberbringen kann, von der Erinnerung an die Shoah. C'est donc la présence de l'art dans le camp de Gurs que nous voulons souligner et utiliser. Ich kann das nicht so gut übersetzen. C'est donc la présence de l'art dans le camp de Gurs que nous voulons utiliser et souligner. Also wir wollen die Anwesenheit der Kunst benutzen, um alles zu unterstreichen. Parce que dans le camp de Gurs, comme les élèves l'ont dit, la présence, il y avait une forte présence de la culture. Denn im Lager von Gurs ist eine sehr starke Gegenwart von Kunst gewesen, wie das die Schüler vor mir schon beschrieben haben. Cette présence était due aux œuvres philanthropiques et caritatives qui étaient initiées par exemple par l'infirmière de ce camp, Elsbeth Kasser, qui était du Secours Suisse. Es gab im Lager eine Krankenschwester, die von einer Schweizer Hilfsorganisation kam und sehr philanthropisch eingestellt war und das initiiert hat, dass dort auch Kunst entstehen konnte. Et cette infirmière s'occupait donc des enfants et les éduquait et leur permettait de vivre dans des conditions à peu près normales. Sie hat sich um die Kinder gekümmert, bei dem Großziehen der Kinder auch mitgewirkt und dafür gesorgt, dass die Kinder in einer einigermaßen normalen Umgebung groß werden konnten. On sait également que dans chaque îlot du camp de Gurs, il y avait un baraquement qui était dédié à la culture. Il y avait du théâtre, des pièces de théâtre qui étaient jouées, des morceaux de musique qui étaient composés et des livres qui étaient entreposés. Man weiß, dass in jedem Lagerteil von Gurs, im Ensemble von mehreren Baracken, es eine Baracke gab, die der Kultur gewidmet war und wo es Bücher gab oder verschiedene andere kulturelle Besonderheiten. Et c'est donc cet art qui fédérait tous les internés de ce camp. Et c'est ces valeurs que nous voulons aussi prôner par les ambassadeurs en tant qu'ambassadeurs de la mémoire. Also es ist die Kunst gewesen, die den Lagerinsassen einen gewissen Zusammenhalt gegeben hat und das möchten wir als Botschafter von Gurs auch weitergeben. La convivialité, la famille, l'union, ces valeurs que nous voulons transmettre qui permettaient aux internés de rester, de survivre en voyant entre guillemets la lumière au bout du tunnel, en sachant que chaque production dans le camp de Gurs qui était produite, chaque production de ce camp serait utile pour avancer. Pour Avancer. Also das Ziel ist zu zeigen, dass die Kunst, das was geschaffen wurde, im Sinne einer Gemeinschaft und einem Zusammenstehen, einer Union der Lagerinsassen, dass das für die Lagerinsassen ein Licht am Ende des Tunnels war, das da ihnen auch geholfen hat, den Weg, den sie gehen mussten, voranzugehen. Et donc les internés survivaient et grâce à ces œuvres d'art
transmettent, et transmettront toujours, cette idée que la haine, cette haine qui était injustifiée, cette haine de l'homme envers l'homme, que nous voyons renaître actuellement dans nos sociétés à cause de la remontée de l'antisémitisme, ou voire même du réchauffement climatique, de l'homophobie, de la xénophobie. Der Hass, oder das, was da geschehen ist, zeigt uns, dass wir überwinden müssen. Der Hass, den die Menschen auf die Menschen pflegen, ob es Hass ist, Homophobie, der Umgang mit dem Klimawandel und so weiter, dass es da Möglichkeiten gibt, das zu überwinden. Cette action de l'homme donc contre lui-même, cette autodestruction de l'homme contre lui-même qui est injustifiée et qui est inutile dans ce monde actuel. Sie soll uns zeigen, dass die Selbstzerstörungskraft, die der Mensch in sich trägt, dass das nicht gerechtfertigt ist und dass das nicht der Weg ist, den wir heutzutage gehen sollen. Je vous remercie. Vielen Dank.